Ahoi kõigile! Täna siis tutvustan lühidalt uut renditoodet ja saab ka meie käest seda tellida. Nimelt tegu on siis Locke infrapunasoojendiga Priimuselt ja see töötab meil Sievert gaasiga. Sobib ilusti siia ballooniga. Ja paneme tööle, vaatame, mida see endast kujutab. Võimsus peab olema tal 2000 kuni 2500 watti ja meie plaanime seda kasutada siis suusamatkadel tipitelgis. Nii, ja vaatame siis, gaasi hakkas tulema. Võtab tuure üles. Juba kiirgab soojust. Väga mõnus. Oi kui palju sooja annab juba. Ühesõnaga, selline äge soojendi, see sobib siis hästi tuulutatud siseruumidesse ja miks mitte siis telki. Seda on võimalik siis meil ka rentida www.hikingpaiknor.com. Käige vaatamas, uurimas ja kui meeldib, saate ka meid tellida. Järgmise korrani!